الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола хӀасадалде щун, ай щиб жо кколеб хӀасад абун нилъеца баян гьабизе, муридас жив тӀарикъаталъул нухалде лъугьидал цӀунизе кколел адабазул бицулеб тӀехьалъул нилъеца цӀалулел дарсаздасан. Нилъеца церехун арал дарсазда цӀаларалдасан ккола: «ولتعلم أيها المريد», ле мурид, дуда лъайила, «أن للقلب معاصي», рекӀее гӀисянал рукӀи, загьириял гурелги, «هي أفحش وأقبح وأخبث من معاصي الجوارح», гьеб цӀакъ къабихӀабги, чорокабги, квешабги бугебгойила лугбузул ай гӀисяназдасанги, ай чияс жал гьарулел. Нилъеца цинги нужее бицун ана гьездасан кке: «فمن أفحشها الكبر», кибру, гьеб нилъеца нужее бицана чӀухӀи щиб жо кколеб абун, «والرياء», рияъги гъуркьараб дарсида ва дарс щун тун букӀараб ккола, «والحسد» абун, хӀасадалъул нилъеца бицулеб бакӀалде щун. «وأما الحسد» абун хъвалеб бу, «فهو», гьеб, «معاداة لله», жиб бугебгойила, цинги Аллагьасдехун жинца тушманлъи абулеб, «ظاهرة», загьирияб. Аллагьасдехун жинца тушманлъи абулеб жо ккола хӀасад, ще, Аллагь цо чи тӀокӀ гьавидал цо чиясдасаги, дов чиясе бугеб тӀокӀлъи бегьунгутӀи, гъов чиясе бокьунгутӀи, цинги дов тӀокӀ гьавурасдехун ккеларищ доб, цинги жинца тушманлъи гьаби. «ومنازعة له في ملكه», гьединанго гьеб хӀасад бугебгойила Аллагьасдехун дуца къец гьабиги Аллагьасул мулкалъулъ, «بينة», гьеб баянаб буго, «لأنه سبحانه», хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь жив вукӀиналъе гӀоло, «إذا أنعم على بعض عباده بنعمة», жиндир цо-цо лагъзадерие жинца нигӀмат кьуравлъун, «فلا شك أنه مريد لذلك», щаклъи гьечӀила Аллагьасе бокьун кьураб букӀиналда, «ومختار له», Аллагьас гьев тӀаса вищун гьев чиясе гьеб кьеялдаги, «إلا مكرها له تعالى», Аллагьасда хӀал лъицаго гьабичӀила Аллагьас бокьун кьураб жо бугилеб. «فإذا أراد العبد خلاف ما أراد مولاه», лагъасе бокьидал жиндир БетӀергьан Халикъасе бокьаралъул хилафалда, «فقد أساء الأدب», гьев ккола жинца адаб тарав чи, «واستوجب العطب», живги вуго, ай гьалаклъи жинца тӀад гьабуравлъи жиндаго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀасад абидал, хӀасад букӀиго куцалда, цо бу бегьулеб, цо буго бегьулареб. Бегьулелда абула белый завистин абухъ. Гьеб ккола хӀадисалда бугеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кӀиго чи вугила жиндехун хӀасад гьабизе бегьулев. Ай гьаниб хӀасад абуралдаса магӀна ккола хъахӀаб хӀасад, белый зависть абулеб жо. Гьеб щибин абунани, цо чи жиндие Аллагьас гӀелму кьурав, жинца халкъалъе бикьулев вугев. Цоги чи щивин абунани, гьев Аллагьас жиндие хӀалалаб бацӀцӀадаб боцӀи кьурав чи, жинца гьеб халкъалда гьуркьуб бикьулев вуго, гьездехун бегьулила хӀасад гьабиз. ХӀакъикъаталда гьеб хӀасад гьабулел чи нилъер къанагӀат гурони ратулар, гӀемерисел ратула, цинги жаниса чуруклъиялъ жодоца тӀубараб хӀасад гьабулелъун, гьеб кӀочезе рекъолар. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев вуго: «ИгӀлам, дуда лъайила, аннал хӀасада минал амради ал-гӀазимати лил къулуб», хӀасад бугебго, ракӀазул унтабазул чӀахӀи-чӀахӀиял унтабасан жиб рикӀкӀунеб жо. Гьанже гъолъие дару кинха гьабилеб? Унтуялъе дару гьабизе кколелъидал, «ва ла тудава амрадул къулуби», рекӀел унтабазе дару гьабуларо, «илла бил гӀилми вал гӀамал», дуца гъолъие дару гьабизе ккани рекӀел унтабазе, дур букӀине ккола гӀелмуги гӀамалги, гӀелму лъайги букӀине ккола, гьединанго гӀамалги букӀине ккола. Вал гӀилму, гьанже лъай щиб жоха кколеб? Вал гӀилму аннафигӀу лимарадил хӀасад, хӀасадалъул унтиялъе пайда гьабулеб гӀелму щибин абунани, гьеб кколеб бу дуда лъайила хӀакъикъаталда, хӀакълъунго хӀасад абулеб жо, ларарун гӀалайка фиддунья ва дин, гьеб бугеблъила дуе диналдаги дуниялалдаги зараллъун. Дуниялалда гьеб зарал щибин абунани, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, гъов жинца хӀасад гьабулев чи кидаго ургъаликь вукӀулевлъи, кидаго недовольный вукӀулевлъи, гьеб ккола гъосие дуниялалъул рукъу бугеб цинги щиб жо, тамихӀ. Гьелъ абула, цинги хӀасад гьабулев чияс ла ясуду, бетӀерлъиги гьабуларин абун дов, жинцаго рижизарурал проблемабазда гьоркьов вукӀула дов, проблемабазда Аллагьасул рахъалдасан досие тавфикъги букӀулар. Гьел шагӀирас хъвадулев вуго: «Ла мата агӀдаука бал халладу». Дурила тушбаби хугегийила, бал халладу, нахъе хутӀагийила гъол. ХӀатта ярав фика аллази якмаду, гъозда дуд бихьизе букӀизе жал пашманлъулевщинаб жо, жал пашманлъулевщинаб жо. Ай дур тушбаби хугеги нахъе хутӀагийила, гъол рукӀине жодода бихьулеллъун жал пашманлъулевщинаб жо дудлъ. Ай, гъозда бихьун мун гӀалим вахъун, гъозда бихьун мун загьид вахъун, гъозда бихьун мун садакъа кьулевлъун, гъозда бихьулевлъун мун цинги язихъазда гурхӀулевлъун, гъо бугила гъозие загьруги унтиги, ще, жиб-жиб бихьанщинахъе гъозул рекӀеда хӀунсизе бугеб. Ла зилта махӀсудан гӀала нигӀматин. Мун тӀасайинчӀила хӀасад гьабулев чиха, ла зилта махӀсудан гӀала нигӀмати, нигӀматалда хӀасад гьабулевлъун, фа иннамал камилу ман юхӀсаду, камилав чи вугевго жиндехун хӀасад гьабулев чи. ГӀадамаз хӀасад гьабуларев чи камил чи кколар. Нужеда жеги мусорный свалкаялда гъубе рехараб чӀартида рагъили чи рихьарали? РихьичӀо кидавцин. Яги цо тура гӀурараб цо хӀухьуда рагъили чи рихьарали? РихьичӀо. Яги гъубе кӀкӀалахъе рехараб баркамуда рагъули чи рихьарали? РихьичӀо. ХӀакъикъаталда гӀадамаз хӀасад гьаби кколила чи камиллъиялъул гӀаламатаздасан. Бищун дуниялалъул рукъу, бищунго жинде хӀасад гьабурав чи щив кколев? Гьев ккола МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер авараг. ХӀасадги гьабуна къурайшаз гъосдехун, авараг вукӀиги гъозда гъов лъалан, балъго гӀенеккизе Къуръаналъухъги улан къасе гӀадан чиясда вихьичӀого, Абу Жагьл гьаб уголалдасан, цогидал доб уголалдасан, цогидал доб чияв уголалдасан. Амма одновременно гъозул хӀасадги букӀан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже гӀамал абунани, гӀамалалъул рахъалъха. Гьебила гӀелму чиясда лъай, ХӀасад гьаби гьеб букӀи Аллагьасдехун рагъаби, Аллагьас кьураб жоялда жиндир лагъасе жив разилъунгутӀи, жиб-жибалъ жиндие зарал букӀи, гъоб зарал бугеб жо те, гьеб лъалев чияс хӀасад гьабилищха? Гьабулар, гьеб ккула лъай. КӀиабилебги гӀамалалъул рахъалъ щиб бугеб? Букьарав чиясул букьарав чиясдехун хӀасад букӀиз бегьула дир, мисалалъе бусани гурищха, гьав СагӀид ГӀали те, гьав МухӀаммад те, яги гьав ХӀабиб те, напсалъ тӀамулев вугин хӀасад гьабиз. Неца щиб абилеб? Напсалъе букьизе буги дица гьав реццизе. Дица гьав реццила. СагӀид ГӀали лъикӀав вас, кутакаласан хӀалтӀи гьабулев гурищха килалъ. Гьединго МухӀаммад, гьав кутакаласан лъикӀав вас. Жиги-жуги сайгъат кьела, напсалъ абила кьуге. Эбел гӀудаги дур, маян бусун кьела. Гурищха? Гьеб чиясда лъазе ккола жинцаго живго регулировать гьавизе. Регулировать гьавизе. Мисалалъе бусани, напсалъ абулев дида: «ГӀали-хӀажав, пуланаб бакӀ цӀар щулеб бакӀ мун дова ине кколаха. Дур гӀемерал цинги авторитеталги ракӀарулел руго». Неца напсалда абил: «Эбел гӀудагиха напс дур, оба цо хъутанала руго, щуго чиги къаларев, цо дуниял рагӀалда рехун тараб росу, дица мун гъубе бачила». Гурищха? Гъоб буго дуе багъила бакӀ, дуца халкъ цинги тӀубитӀизе битӀараб нухалде, гьеб бакӀалде чи камун рукӀинар, бахъархъила гъубе, бахъархъила дубе. Гурищха? Гьединан чиясул жиндаго хадуб контроль букӀине ккола, нижги батӀалъи гьечӀо, нижеда нахъаги рукӀула гъол бацӀал. Цо-цоязе ккезе беладин гаргадулев дун вукӀиялъ, нижеда нахъаса спина кинабго цӀунун букӀулебин абун. Спина цӀунараб букӀула нилъер кида? РухӀ мукъулукъаласа къватӀибе араб махалъ иманалда гурищха? РухӀ бахъун хадуб гьеб инегӀан чи кидаго вукӀине ккола жинцаго жиндаго хадуб контроль гьабулевлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусани, чӀухӀиялъул бакӀ. Дов хӀасад чиясдехун абулугун, дов досда тӀад чӀухӀдаризе лъугьула. ГӀаксала, дов дуе вукьуларев чиясе таваллугӀ гьабе. ХӀасад бугунани, дов чи вукьуларо цо тахида гӀодукӀиз. Мун вугони цо мажлисалда тахида гӀодукӀун, гӀодуеги рещтӀун, вилълъа, диналъул вац, гӀодучӀа. Гурищха? Вилълъа, гӀодучӀа. Гьел исар асхӀабзабазда гьоркьоса хӀасад лъугьана цоял-цоял кӀудо гьариялдалъун. Исар цоял-цоял кӀудо гьариялъ. Нилъеда гьоркьоб хӀасад кьаралъана гьадинахун вукӀиналъ халеб. Гурищха? Цо махсара хучӀалъул цояс бицулев, лейла, лейлаха, цингиха, хӀакимлъу дого чи мугъан къулугилан амуго асул цо махсараялъе бахъараб жо. Дуцайила доб гьадин лъин хачӀугойла, гьадин хайла лъин. Гурищха, дого-дого вукӀичӀого. Гьел кидаго гьадинан дего-дего вугеб махалъ, хъулухъалъулъги, гӀарцулъги, цӀаравулъги, сундулъго, цо-цо мамаги абизе ккола, гьеб махалъ гӀадамазе рукьул гӀадат букӀул. КъулецӀмаса ГӀали-хӀажияс, Аллагь жиди хӀалал жамакьулъ батаги, гӀемер бицулеб къиса букӀа, нижее цо дибир ине вукӀун вугила гӀуруца. Ав живги чанго сона дибир лъабурав чи районе имам лъайлан тӀун. Досда ун бугила кьейин амуха, ай квер кьейилан кьунечӀила дос. Майин абураб махалъ данде квер бегьун бачӀун бугил. Гьел цо-цо мамаги букӀизе ккола, вичӀулев гури, кье-кье гьечӀого. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «فهذه هي أدوية الحسد», гьаб бугеб гуйла хӀасадалъул дараби, кутакалдасан пайда жинца гьабулеб, киниги гьеб ракӀазе кутакаласан кьогӀабги бугила. Кин дуца цо чиясдехун хӀасад гьабулеб бу, ай напсалъ вачулев мун. Гъобго заманиялъ дуца гъов чи веццулевги вуго. Гъобго заманиялъ дуца гъов чи кӀудо гьавулевги вуго. Гъобго заманиялъ мун гъосие таваллугӀ гьабун, цинги гъов кӀудо гьавун мунго гӀодове рещтӀулевги вуго. Напсалъе букьизе рес бугеби? БукьичӀого гьабураб жоялъулъ Аллагьас кири хъвадулеб. «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون», нужее лъикӀлъи щоларила, нужее букьулеб жо кьун гуруг. Гьелъ алжанила абула, алжан, Аллагьас сорун лъугьинаб бугила بالمكاره, риханщинаб жоялдахъ. риханщинаб жо, напсалъе риханщинаб жо нилъеца цингиха, напсалъе бокьулещинаб жо нахъе гьабунагӀан, нахъе гьабунагӀан. Гурищха? Чи лъугьула алжаналъуве. Гьединго гьаниб гьеб даруги хӀалтӀизабизе кколила. КьугӀаб даруялда щив чи вугонигила сабру гьабичӀого, لن ينال حلاوة الشفاء, ал-Имам Гъазалияс хъвадулеб гьев чиясе цинги сахлъиялъул гьуинлъи щоларила. Нахъеги ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб: ولا ينقمع المرض, гъоб унтиги рекӀелъа бахъуларила хӀасад цогидаб букӀа, إلا بقمع المادة, гъоб унтул жанисан вещество бахъун гуруг. Мисалалъе босани, грибок бугони цо чиясул хӀатӀазда, кверазда, тӀасанахун мазь бахун гъоб уларила. Мазь бахулила гъо цо дагьаб замане чӀезавун букӀуй нахъе кӀанцӀуйла. Мазь бахун букӀули нахъе кӀанцӀуйла. Гъоб ине ккани жанисан кьалбал гъолъул ракъвазаризе ккуйла. Дова буртунаялда вукӀана цо гъирин абун чиха, мунал чураги жиндирх. Дос малъулан грибок бугел чагӀазе гризеофульвин абулеб таблетка гьекъейла, гъолъила цин кванилу къунтизабичӀого вукӀине рахьги гьекъейла гьуркьу-гьуркьу бинамше, жанисанго гъоб вещество бахъулеб бакӀ чӀезабичӀони, къватӀисан мазь бахун, гъоб унти чӀезе бугеби? Гьелъ гъоб хӀасад букӀа, гӀужбу букӀа, кибру букӀа, гъол кколо батӀиниял жал, чияс жанисанго сагъ гьаризе кколел. ТӀасанахун нилъеца гьадин гьабуна, додин гьабуна, гъодин гьабуна, жанисан гъоб сагълъизе кканани чиясе къварагӀула, ХӀасан устарасул рагӀаби, къуддиса сирругьу, лъай, ихлас камиллъулареб тӀарикъат гурелдалъун, хӀакъикъияб ихлас ракӀбацӀцӀалъи, гӀибадат гьабулевин вукӀулаго, диналъе жо гьабулевин вукӀулаго, Аллагьасе гӀолойилан кӀал букӀулаго гъосул, амма хӀакъикъияб ихлас гъуба букӀулареб. Гурищха, со стороны виднайилан абула жоялъулъ. Тазкият бачӀулареб талкъин гьечӀеб зикруялъ ракӀбацӀцӀалъиги бачӀуларила, цинги жиндие чӀагоял гӀадамаз малъараб зикруялъ гуруго, напсул амараталъул сифатал тӀагӀуларел, чиясул квешал напсаниял сифатал тӀагӀуларел латӀаифал рацӀцӀизе азкарал гьаричӀого, ай чияс латӀаифал инсанасул къаркъалалда ругел бакӀал рацӀцӀизе жинца зикраби гьарун гуруго, как бан лъугӀидал, жакъа дида аскӀов вукӀарав киниги мунал чурав цо гӀолохъанав вас, цинги гьаб хӀал тенкезабулев хӀетӀеги буго асул, тӀаде вахъанщинахъе цинги дов цо танцор гӀадин хӀатӀазухъги балагьула, килищги хьвагӀезабула, аскӀов вугев дир хӀетӀеги букӀуна тӀуга чӀечӀого бухулев мунал чурайца, суждаялде арамаха къалъудехун руссун хӀалтӀалги лъуларо. Цониги мазгьабалда гьечӀо килищ хьвагӀезаби рукну мин аркани салат бугебила? ГьечӀо. Амма хӀатӀал суждаялде руссун лъегьеб ккола киназго аб. Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьел чиясда лъазе ккола жинца гьабулеб жо, жив гӀабдал гӀадин гьечӀого вукӀине дин гьабулевин абун. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб хъвадулеб буго, гьелъ жанисанго тӀагӀизабизе ккола. Фикру абун, зикру Аллагь гӀемер рехсун, гьеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀалтӀизабулеб букӀараб хадуб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хулафаазги. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Сумма цингила, иннал хӀасада, хӀасад, къад якуну, цин-цин жиб букӀула, гӀала умури дунья, дуниялалъул амрабазда букӀула хӀасад. Кал жагьи вал мали, буцӀцӀуда релълъун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулеб буго, щетӀан инсанасул рекӀелъе лъугьулел абвабалха, муцӀби, гӀемер руго рехсулел ругел. Гьезда гьоркьоса рехсулеб буго: «Ва мин абвабигьи ал-гӀазимати», гьединанго цинги доб щетӀан лъугьулеб чӀехӀиял муцӀуздасан кколила муцӀа ал-хӀасаду вал-хӀирс, хӀасадги хӀирсги. ХӀасад ккола ракӀ квешлъи, хӀирс ккола хъагӀи-хъантӀи. Гьеб кӀиябго жо ккана сабаб Адам гӀалайгьиссалам алжаналдаса къватӀивахъиялъеги. Илбисалъ гьабураб хӀасадги, доб гъветӀалда бугеб пихъ ккуналъе хӀирс хьуллъеги гурищха Адам гӀалайгьиссаламасги ХӀавацаги. فمهما كان العبد حريصا, чи вугегӀан заманалъ хӀирс бугелъул, хьулахъаралъул, على كل شيء, кинабниги жоялда хадув. Цо мина бихьана чӀухӀараб, вай Аллагь, кида дир гьаб букӀ. Цо машина бихьана кутак, вай Аллагь, кида дир гьаб букӀулеб. Хадубцинги цо хъулухъ бихьана, вай Аллагь, кида дун дуве вахулеб. Хадубцинги цо пулана бихьана, вай Аллагь, гурищха. Вай Аллагь, гьасда чехьун тулев вуго асул. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: أعماه, гьелъ гьев беццавула, حرصه, хӀирсалъ, وأصمه, гӀинкъги гьавулел. Гьелъул гӀадамазда мацӀ бичӀчӀуларо кидавцин, мацӀха. Беццав чиясда, гӀинкъав чиясда нужеда жо бичӀчӀун бихьани кидавцин. КӀиябго бугевха, бецлъиги гӀинкълъиги кӀиябго бугев. Щай абураб, кӀиябго цадахъ гъов чи вообще-го цинги жо лъаларев вукӀиналъе рехсана кӀиябго. Аллагьас нилъ гьеб даражаялде ккезе тугег. Гьелъ умматалде жаниб бачӀарабщинаб фитна, щинаб фитна хӀасадалъун бачӀараб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадул: اعلم أن الحسد أيضا من نتائج الحقد. РакӀ хъублъиялдасан кколила хӀасад. والحقد ккола من نتائج الغضب, ццин бахъиялдасан. فهو فرع فرع, гьеб бугил гьелда тӀаде бачӀараб. Кин кколеб? Цинги гъадаб, хӀикъд, хӀасад. ТӀуцабе ццин бахъи. Хадуб ракӀ хъублъи. Хадуб хӀасад. Гъодинан бачӀуйла гъоб. Гьаниб ццин бахъи Аллагьасе гӀоло гьечӀеб ццин бахъих. Аллагьасе гӀоло бугеб ццин бахъиялъулъ цоги жо букӀуларо. Гурищха? Аллагьасе гӀоло бугеб. Гьеб кколила хӀакъикъаталда хӀасад абулеб жо, أصل أصله, доб ццин бахъиялда тӀад бачӀараб хӀикъ, хӀикъдалда тӀад бачӀараб кколила хӀасад, ва гьелъул фуругӀал часталги жиндие гӀурхъи гьечӀеб бугила. Нилъеца нужее бицухъе чанго мисалха, хъулухъалдехун цо чиясдехун хӀасад гьаби, буцӀцӀудехун цо чиясдехун хӀасад гьаби, дов чиясул сахлъиялдехун чиясдехун хӀасад гьаби, гьеце цогидал гӀемерал анвагӀал, нилъецаги дол хӀасад бекьизеги бегьуларо. ХӀасадха. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев чӀахӀи-чӀахӀи вализаби, шайихзабазул мисалабиги рачун, рехсулеги буго гьениб аварагасул абун хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул абун: «استعينوا بقضاء الحوائج بالكتمان», нужеца нужер хӀажат рахчун тӀурайила, «فإن كل ذي نعمة محسود», кинавниги нигӀматалъул бетӀергьан вукӀула жиндехун хӀасад абулев. Гьелъ Якъуб гӀалайгьиссаламас дол лъимал Египеталде ритӀулаго дозда абуна: «Нуж киналго цо муцӀихъан лъугьунгейила Мисриялде жанире, ще гӀадамазул бер ккечӀого букӀине, хӀасад гьабичӀого букӀине». Ал-Имаму Гъазалия чӀахӀи-чӀахӀи вализабазул мисал рехсулев вуго, чангияс абулал жинца цӀияб ретӀел ретӀулев гьечӀин, диналъул вацазул рекӀелъе жуги ккун хӀасад гьабичӀого букӀизейин абун. Жакъа мисалалъе бусани, шаргӀалъидасан тӀалаб гьабула, мадугьаласул лъималазе кьезе жо гьечӀунани, дун бусулеб пихъ-мичӀги бахчун бусун ижаниве. Нилъер жакъа кинабго маш-маш букӀулелъидал, доб маш-маш гьечӀони доб бегьулар. Доб маш-маш абураб маха хӀасадги букӀулаха нилъеда гьоркьоб маш-маш абун хьвагӀилеб. БукӀинарищха хӀасадха? Гьелъ гъоб хӀасадги бекьизе бегьулар, вацалха. Бекьизе бегьулар. Гьел жугьутӀал нуца халабе, жугьутӀаз абула, 10 машина бусаниги, цого машина бусула цого кьералъул, хӀасад гӀадамаз гьабичӀого букӀине, берзукь вахъичӀого вукӀине, гъол жо нилъеца цӀунизе ккула, цӀунизе ккула. Ще, гъоб хӀасад обществоялда гьоркьоб батани, бачӀани, динги кквала гъолъ, гӀадамазул тӀабигӀаталги кквала гъолъ, биялги гӀодоре тӀула гъолъ, биялгиха. Гьеб аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «إن مما أخاف عليكم من بعدي», живила, нужеда бищун хӀинкъулеб жо ккула дун гьаб дуниялалдаса ун хадуб, «ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها», нужее рагьизе бугеб дуниялалъул берцинлъи, чӀухӀи абун. Имам АхӀмадица бицулеб хӀадис ккола Муснадалда жаниб, цинги цониги къавмалъе Аллагьас буцӀцӀи кьечӀила, Аллагьас гьезда гьоркьоб тушманлъи гьабун гуруго. Цоги хӀадис ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ТӀабранияс бицулеб бугеб бисанадин жаййидин, Ибну ХӀажарица Заважиралдаги рехсулеб бугеб, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалдаги, щиб гьеб? «Иннагьу саюсибу уммати даул умам», жиндир умматалде щвезе бугила цере рукӀарал умматазе щвараб унти. АсхӀабзабаз абулеб буго, къалу: «Ва ма даул умам?» Гьеб щибила гьеб цере рукӀарал умматазе щвараб унтилан, я Бичасул авараг? Къала абуна: «Ал-ашару вал батӀару». Ал-ашару – чӀухӀи, цинги бечелъиялдасан чиясе бугеб. Вал батӀару – нигӀматалъе капурлъиги, нигӀмат букӀизе бугил гӀудубан, къимат гьечӀого. Жакъа нилъеда бихьула, кванил щиб къимат бугеб, цинги цоги-цоги ретӀулеб жоялъул щиб къимат бугел, чанго чи руго цо праздникалиги ретӀун ретӀел нахъе балел, гьеб жо нигӀматалъе шукру аби кколищ гьеб жо? Кколарелъидалха. Цинги, ва танафусу фиддунялалъулъ къец байгила, ва табагӀуду цоцадаса рикӀкӀалъиги, ва тахӀасуд хӀасадги, хӀатта якуну албагъю сумма алгьарач, цинги букӀулила гъоза гьоркьоб къосиги, алгьарач ай хъвайги, гьебмаха байбихьула биял гӀодоре тӀезе питна бекьизе. Заважиралда хъвалеб ккола Ибну ХӀажарица: «Ахвафу ма ахафу гӀала уммати», жив жиндир умматалда бищун хӀинкъулеб жо кколила, «ан юксира фигьимул мал», гьезулъ буцӀцӀи цӀикӀкӀи. Нецц цебеги бицараб жо буго, Америкалъул, цингиха, госсекретарзабаз, спецслужбабаз ва гӀадамаз домахаго абулеб букӀараб жоялдасан ккола, атеистияб хӀукумат биххизабизе кӀола диналдалъун, динги биххизабизе кӀола гӀарцудалъун. Динги гӀарцудалъун биххизабизе кӀола. Гьелъ гьаб дуниял нилъее рагьараб махалъ, нилъ кӀванагӀан хӀинкъун рукӀизе ккола, щай нилъедаги лъазе ккола гьелъ лъикӀаб жо тӀаде босулареблъи, цӀодорго гьечӀебгӀан заманиялъ. Борхьилзаруца лъикӀаб жо тӀаде босуларо, лъикӀ цӀодорлъиги гьабун, перчаткабиги хун резиновый, прицепалги русун, мухӀканго хӀалтӀизабун гурунани. Гурищ гьавги? Къуйдаса къуйде бахъулеб бу диналъул вацазда гьоркьоса рукьи, загьиралда нилъ цо мажлисалда дурагьани цадахъ хасго бежа белъулеб бакӀалда цадахъ абун рихьиялъ щиб кьелеб, жив-живасул ракӀ цуяб магърибалде, цуяб машрикъалде, цуяб дубяни буссун бугунани кьел жо бугевила? ГӀарабазул бутӀруги рукӀулан цадахъ, жиги-жуги убачал гьарулан, кӀаркьаби лъутлъазарулан, амма цо-цо кукун кваридан ранан гъанкъуна чана, гъанкъизе щвечӀев лъутизе ккана. Щиб абун гъаб? Щайгурелъидал хӀакъикъияб рукьи жодоца гьабунгутӀи диналдалъун гурунани жиб букӀулареб. Авсал Хазражал цоцалъ рагъарала 120 суналъ аварагги вачӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дин кквезегӀан. Нилъеца гъоб динги тун дуниял ккураб махалъ рес гьечӀо, нилъер тӀадеги гъолго балагьал рещтӀичӀо. Гьелъ абуна гьаниб: «Ахвафу ма ахафу гӀала уммати», жив дир умматалда бищун хӀинкъулеб жо бу, «ан юксира фигьимул мал», гьезулъ буцӀцӀи цӀикӀкӀи, «фаятахӀасадуна ва якътатилун», цинги жодоца цоцадехун хӀасадги гьабун, цоцаца жал чӀваялдайинан. Цоцаца чӀваялда. ЧӀвараллъидалха, чӀвалелги ругеллъидал, хадуги чан чӀвалел, гьеб Аллагьу агӀлам. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул диваналда ру цӀакъал байтал хӀасадалъул хӀакъалъулъ абур. Нилъеца нужее цебехун абуна, чи камиллъанагӀан хӀасадги камиллъулин гъосдехун абула. Чи камиллъанагӀан. Ал-Имаму ШафигӀияс хъвалеб бу: «Куллул гӀадавати къад туржа имататугьа», кинабниги тушманлъи хьул бугила гьеб хвеялда тӀасаиялда. «Илла гӀадавату ман гӀадака мин хӀасадин», дудехун хӀасадалъ тушманлъи гьабурав чини хутӀизегӀан, дов тӀасауларила, дудаса гъоб нигӀмат тӀасаун гурого, досул хӀасад тӀасауларил. ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалел цӀакъ раби. Кариму агьлил къура, 100 соналъ цебегух. Нилъер заман цӀа-цӀа букӀинарищ? Кариму агьлил къура къассара яшдикъуни, гьаб заман бугила русдал, хирияв лъикӀав абулев чи жив лъугьарав, жив какизе. Фил хӀикъди, ракӀ хъублъиялъулъ, ла якъбалул акъвала яфрикъуни, хӀакъаб рагӀиги къабул гьабичӀого, жинда кьабизе жив лъугьулев жиндир бетӀералда. Фалкуллу кана лил аъдау яфликъуни, кинаниги жиндие лъугьанила тушбабилъун жив тӀутӀулел. Кинаниги лъугьанила тушбабилъун жив тӀутӀулел. Хадув ГӀабдулкъадир Сафадиясул рагӀаби ккола: «Фаласту асламу мин хиллин юсадикъуни», жив гьечӀила хвасарлъулев жиндир бужарав гьудуласул заралалдасан, «факайфа асламу мин агьлил гӀадавати», кинила жив хвасарлъулев тушманлъиялъул агьлуялъул заралалдасанинаб. Гьелъ бищунго гӀемер хӀасад гьабулел чи анбиял, хадурехун вализаби, шайихзаби ва цо-цогидал, нецаго цӀале тӀарикъаталъул устарзабаз назмаби абулеб тӀехьалъул поясги кьун, хӀасад абулеб бакӀалда, нуца цӀале жододего устарзабаздехун гьабураб хӀасад. Жододехун хунго устарзабаздехун гьабураб хӀасад. Цо нухалъ ниж тӀарикъаталъул устарасухъе щведал дун лъаралъиялда вугеб заманалъ. Ос ниже ал-Имаму ШафигӀиясул диван хъвараб книжка кьуна. Райзеги рагьун рагьарабго ккана гъоб байталда тӀаде ал-Имаму ШафигӀияс жиб хъвараб: «Куллул гӀадавати къад туржа имататугьа илла гӀадавату ман гӀадака мин хӀасадин», – абун, гъос абуна жиндаги фулану гӀалимчиясдаги гьоркьов гъоб русулъха живха вукӀарав гьанжеги вугев, щибго лъугьараб чӀвай-хъвай гурила, я хӀакъ-хъвай гурила, щибго жиндаги гьесдаги гьоркьов лъугьараб жо гьечӀила цохӀо хӀасад гурунанилав. ЦохӀо хӀасад гуруна. Гъоб хӀасад сагъ гьабизе кӀолар. ХӀасад сагъ гьабула чияс живго вацӀцӀад гьавураб мах, кӀудулъиги букьулеб бугони, бетӀерлъиги букьулеб бугони, цӀарги букьулеб бугони, гӀарацги букьулеб бугони, дагьабгӀаги дуе гӀагарлъизе абун цо жив щаклъулев чиясе рес гьечӀодас щиб кьунги дов рикӀкӀад гьавичӀого, гьедин гурищ ХӀасание загьру кьураб, гьедин гурищ ХӀусени бетӀер къутӀараб, дов рукьунищ дов хӀасадалъищ дов? Кинабго буго хӀасадалъ, жакъасеб къуялъ гӀурхъиго тун буго. Гьелъ ал-Имаму Гъазалия цоги хъвадулев: «Ал-гӀалиму яхӀсудул гӀалим, дунал гӀабид». ГӀалимчияс гӀалимчиясдехун хӀасад гьабула. Бищун кӀудияб хӀасад букӀула гӀалимзабазул. Бищун кӀудияб хӀасад гӀалимзабазул, илла ман рахӀима раббу. Кида букӀуларо гӀалимзабазда гьоркьоб хӀасад? ГӀалимзабазда гьоркьоб хӀасад букӀуларо дов кӀиявго камилав вугев заманалъ. Ункъавго имамасда гьоркьоб хӀасад батули? Ал-Имаму Маликида гьоркьоб, ал-Имаму Абу ХӀанифада гьоркьоб, ал-Имаму ШафигӀиясда гьоркьоб, ал-Имаму АхӀмадида гьоркьоб хӀасад батуларо кида, гъозул мурад Аллагь вугев заманиялъ, Аллагьасул хазаинал руго лъугӀуларел. Амма жив-живасул мурад дуниял бугеб махалъ, дун хӀинкъулев вуго, гьас мадраса ккунани дихъе щвезехъин гьечӀо, киндай СагӀид ГӀали ватӀа гьавила. Гьанив вахун хӀинкъулев вуго масжид гьас ккунани, дун киве балагьун вукӀин, гӀелмуги цӀалун чанго суналъ, щибдай гьасие дица хӀалтӀизабила. Байбихьан ухъадизе, ухъадизе, ахиралда уртун инавуна цо дун кӀинев жани. Гурищха? ТӀаде ракьги хъван ракӀун таравги абун ункъухъа, жаназалъул какилъ Аллагьу акбарги абун цо дугӀаги гьабуна, гӀудулахъ хвалги гьабун ана нахъе. Мисалха, гури вугевха. Я критикагицин диналъ биччаларо гьабизе, долда нахъасан дуе султӀа бетӀерлъиги букьун кидалъ, гъобги хияналъи бу. Гъоб ккула жакъа къоялъ ругеб политикас хӀалтӀизабулеб хиянатияб нух. Критика букӀизе ккола чиясул хӀакъикъаталда ракӀ-ракӀалъ шурутӀал, арканал тӀуран рукӀизе кколеб куцалъ, гьебмахалъги дов чиясул хъулухъалдеги досул бугулъиялдеги къасги лъечӀого. БичӀчӀана гури. ГьечӀунани жакъасеб къуялъ бугеб чурудаги нилъедаги гьоркьоб щибго батӀалъи гьечӀо. Ва тажир яхӀсуду тажир. Имам Гъазалияс хъодулев, Даран гьабулев чиясул даран гьабулев чиясехунха. Гьелъ абула пишачи пишачиясе вукьуларинан ще, нагалъун цингиха гъо вакканани, асул хӀурин жан лъин лъугӀизехъине бугеллъидалха, азул хӀурги дагьаб бугунани кӀиясулго, ас бусанани лъугӀизехъинебги бугунани, нижелъ ва магӀрухъ буго, нижер минал цебе иццха. Ицц буго, битӀун нижер минал цебе. Гьанже гъоб иццдагьат букӀула гӀадамазул шлангал къазаризе дагӀба. Шлангал хасго бакъ бухӀарама цебесен чвахуле гӀурги бугеб, гьеб гӀурухъа гьебги кьабун, мадиналъул вацал абун, гурищха, гьеб цингиха кьулел чиги дагь гурони гьечӀел, дов кьулесулги цуцуяз бусулареб чӀухӀун, гьанже гъос абураб лъикӀлъиги бусуничӀелев абун, иццалда рукӀулел цуцу рагӀил. Гьанже гъов иццалда букӀула шлангал къазарун, ас бахъун, асулав къазун, ас бахъун, асулав къазун. Амма цебесе чвахуле гӀурдад цуниги вагъуларо ще, гъов кагӀан бусаниги лъугӀуларелъидалха. Гъоб гӀуралъул мисал буго, цинги ралъадалъул мисал буго Аллагьасул хазайналха, амма гьаб ицц бу жакъа нилъ тӀад рагъулел дуниялха. Дуниял. Гьелъ рес гьечӀо дуниялалда рагъичӀого, гъоб дуниял жив-живасул мурад бугунани. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс гьаниб хъвадулеб: «فأصل المحاسدة», хӀасадазул аслуго, «لأن التزاحم بينهما على مقصود واحد أخص», гъозул хӀанкъари букӀулего цо муралъун бугеб жоялда. Цинги, «فأصل المحاسدة العداوة», тушманлъи буго. «وأصل العداوة», тушманлъиялъул аслуги «التزاحم», цо жоялда тенке буго, «بينهما», гъов кӀиясда гьоркьоб, «على غرض واحد», цо целалда. «ومنشأ جميع ذلك», гьеб кинабго бижулеб бакӀ щиб жо бугеб? «حب الدنيا», дуниял бокьи буго. «فإن الدنيا هي التي تضيق على المتزاحمين». Дуниял бугила гъоб тӀад рагъулел чагӀазе къараб жо. Гьас бусани ав цоясе щулареб, ас бусани ав цоясе щулареб. Гурищха? Щулареб. «وأما الآخرة» абуни, «فلا ضيق فيها», ахираталъул щибго къайи гьечӀила, ахират гӀатӀида бугила, Аллагьасе гӀоло гьабулеб жоялъул тенке букӀуларила, тенке букӀула Аллагь гурелъе гьабулеб жоялъул. КӀал Аллагьасе гӀоло бугониги, гурищха? Чангияз абула, дура килиса бахъ ругел попазги ради Бога инамха. Дов нилъерги ради Бога бугунани, гьеб мехалъ букӀула рагъ ради Богоялдха. Амма хӀакъикъияб Аллагьасе гӀоло цо жо бугунани, дола дагӀба-къец букӀин щакаб жо. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб. Амма рачӀа нилъ рекъон вукӀизе, рачӀа нилъ вацаллъун вукӀизе, лъикӀаб рагӀи бу, квешаб рагӀи гьечӀо. Амма шурутӀал гьечӀеб, арканал гьечӀеб, кагӀан бицаниги рагӀалде щулареб. Къуръаналъул аят баянго бугеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا», дуца ракьалда бугебщинаб жо кьун букӀарани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ما ألفت بين قلوبهم», дуца гьезул ракӀазда кьуцулъи гьабизе бугечӀила, «ولكن الله ألف بينهم», Аллагьас абунил. Цоги аяталда ву: «فأصبحوا بنعمته إخوانا», гъол диналдалъун лъугьанила вацаллъун. Цоги аяталда ву: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات», иман лъурал гӀадамалила, лъикӀал гӀамалалги гьарурал, цохӀо иман лъурал абун чӀечӀо, лъикӀал гӀамалалги шартлъуна, «سيجعل لهم الرحمن ودا», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугил. Жакъа нилъеда гьоркьоб рукьи гьечӀолъи, жалго магӀарулазда гьоркьоб. Гьединанго магӀарулал лъарагӀазда гьоркьоб, лъарагӀал чачанал магӀарулазда гьоркьоб кӀалалъ нилъеца бугин абуниги, инстаграмалда лъезе сурат бахъараб гӀоларелъидал, ракӀалги рукӀизе ккола жура-хъуран, цинги доб букӀунгутӀи ккола, нилъер хӀакъикъияб иман гьечӀолъиги, нилъеца хӀакъикъияб куцалъ лъикӀал гӀамалалги гьарунгутӀи, гьеб кӀиябго жо гьечӀебгӀан заманиялъ ухуват хӀасуллъи ккола, вацлъи хӀасуллъи мустахӀилияб, батӀулаб жо, букӀулареб жо. Плюсги минусги къварагӀула чирахъ рекӀизе ккан. Электрикас вачӀун абулев: «ГӀали-хӀажияв, дуе канлъи къварагӀани, дур плюсги минусги букӀизе ккола, цуяб фаза дур гьаниса камулеб бу». Ищи фазу. Гурищха? Ищи фазу. Гъо фаза искать гьабизе гьанже бокьулеб гьечӀо. Ще гъо цуясул фаза тукаде батулев бачун, гъоб цуяб фаза цуяс бакӀида бухьун батулеб бу. Гъов цуяв фаза цуяс дун абулеб гордостала бухьун батулеб бу чӀухӀиялда. Гьаб цуяв фаза ав цуясул сихӀирлъиялъул цинги ха рахъалде цӀам батулеб бу. Цинги гъов электрикасги абулев, ле, къавмин абулев, нужее чирахъ баккун дихъа бажаруларо фаза сюда давайилан. Фаза сюда давай. БукӀиз ккеларищха? Кинавгоги сихӀирлъун ватулев, кинавги убурлъунги ватулев. Кинасего вацлъиги къварагӀун батулев. Кинасего вацлъиги. Гьедина жо данде кколар. Вацлъи букӀине кканани, итарги букӀине ккол. ТӀасарищ? Мисал, гьеб ккола ХӀасан радияллагьу гӀангьу, жив бетӀерлъиялдаса рещтӀарав МугӀавиятида ижтигьадияб масъалаялъул хилафги ккун асхӀабзаби рикӀкӀидал. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас музада кверги бахъулаго абулеб букӀарабу: «Гьаза ибни», гьав дирилаха васила, ясалъ вас, «саййидун», саййид вугила, кӀиго бикьараб къавмалда гьоркьоб цолъи гьабизе вугев. БичӀчӀулеб гури, кӀиго бикьараб къавмалда гьоркьоб. «Ва гьия асгъару мин ан юхӀсада». Гьеб жагьги, дуниялги гьеб бугила, цинги гьитӀинаб жо хӀасад гьабиялдасаги гӀалайгьа жинда тӀад. Щайила, дуниялго Аллагьас кӀарадул кваркьиялъул бакӀалде гьабун гьечӀо. Дуниялго ккола дагьал къуял. Цо гӀолохъанаб гьайт-гьуйт 25-ялдаса 40-ялъ вахизегӀан дун-дун абун чи вугониги, байбихьула гъосул дун-дуналъул дундук лъугьине. Гурищха? ГӀодове. Дов цо немцазул киноялда бихьизабула ниж гӀисина махалъ, рачӀчӀала цӀа рекӀара немецкий самолёт улан битӀун гӀодобеха хутӀамус. 40-ялъ гӀодове чи гьедин ула вуржун аса гӀодове. БитӀун кинабго хъатинибе щварама. Шагьватги сун ккола гъосул, берзул канлъиги ула гъосул, аппетитги буртула гъосул, аскӀойги чӀужу кӀалъаниги рагӀуларев хӀалги букӀула гъосул, гӀиндаразе кколел аппараталги рукӀула гъосул, вилълъине ккани гӀансаги къварагӀула гъосул, гьеб ккола дов самолёт гӀадин вуржун гӀодове ула гъов, жив чурулев, цинги харасаялдеги, лъезе вуго малиялдеги, тӀукӀалъ гъос ине бакӀечӀ вугевила. Просто гьаниб буго легкомысленность, гӀадамазул тохлъи, хӀаклъи, бецлъи, дун лъалев, дун гӀалимав, дун цӀакъав, дун лъикӀав абуниги, лисану хӀал антӀакъу мин лисани макъал. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цояв вихьидал, цо гьитӀинаб рукъ балев, Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьаб дуниял гьелдаса хехаб бугин, хехго уйлев жо бугинаб. АсхӀабзабазул хъушал рукӀуланила гъазаваталде улаго, имаму Гъазалияс хъодулев, цинги хъушал рукӀуланила гъазаваталде улаго, мадугьаласе кьуланила хъусани, жив чӀавуги хутӀун цуги гьабиларищин пашха хъуш. Хъушлъала гурунжеда, ци магӀарда дубани гьабула гӀузулги чӀван тӀахерги сукӀун, жанив чи чӀулеб бакӀ. Гьеб буго. Гьелъ гъозул хӀасад гӀемераб бугьичӀо. Нилъер хӀасад букӀизе бу, щайилан нилъ гӀисин лъимал гӀадинан телефонный номеразулъги къецал райилуго, нилъец асу крутой бу, асу не крутой бу, хьитаздалъун, ратӀидалъун, гьеб къавмалда гьуркьуги гьечӀеб хӀасад лъида гьуркьу букӀин? Я, гьеб къавмалдаги гьуркьу гьечӀеб хӀасад лъида гьуркьу букӀинареб? Гурищха? Лъида гьуркьу букӀина? Нилъеца кӀала жо абуни гӀоларо. ХӀасадалъун нилъер полеби ружакъа къуялъ. Полебиха. Дов хӀасадалъ нилъ тӀамула къасе-къачӀечӀого гъибаталги гьаризе, чанги диналъул вацуго, дов чияв диналъул вац капурго хванани вуххулевги. ГӀаксалда чи гьидаят гьавиялдалъун чи вуххизе кколел замане капуравгун. Ще, гъосул досдехун бугеб хӀасадги хӀикъги сахлъизе букӀизе. Бихьулищ дов? Гурищха, довха дир тушман вукӀарав, дов къусун хварав куц. Щегурелъул асул тушман вукӀун хадав. Я Раб, БетӀалла, дуца тӀувитӀе. Гурищ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищунго жив вукьуларщинал тушбабазе щиб дугӀа гьабураб? ТӀуритӀейилан дугӀа гьабун: «Аллагьумма гьдигьим, фа иннагьум къавмун ла ягӀламун». БетӀалла, дуца гьел тӀуритӀе, гьел буго къавм лъалареб. Гурищха, гьеб лъалареб. Жакъа къуялъ бугеб унти гьеб буго, вацал. Аллагь цӀунаги, Аллагь цӀунаги. Цо лъикӀав тӀарикъаталъул устарасда абун буго, гъосда гӀелму цӀалулев вукӀаравха, гъосе гӀелму цӀаларас, гъос жинцаго бицулев вукӀарав жо вугоха. ГӀумруялъул ахиралда тӀарикъатги босун хадуб, гьадин кверги абулев гъос жинда, жинцани хадир вас тӀуцебе духъа гъо босизе кколебан, гьал муридзабазул кӀалал гурел ананилан. Гурищха? Гьал муридзабазул кӀалал гуригӀан. ГӀемер чи вуго нилъеца лъутизе гьавурав, кӀанцӀизе гьавурав. Нежностьги, берцинлъиги, ритӀухълъиги, справедливость ккола бищун кӀудияб жо. Яри вагьабин вугони дида аскӀов, гьанивахъа мурид мекъи вугони, щеха, вац, мекъи абураб? Щеха, вац, гьедин мун хьвадулев? Гьебищ, вац, дуда малъулеб бугеб? Гьеб гьабейиланищ дуда абун бугеб? Рес гьечӀо гъов чи метерисала гьаб рахъалде вачӀичӀого. Гьаб рахъалде вачӀичӀого. Амма нилъеца абулеб буго, нечӀур гӀадин арал чи руго, я нахъ руссулар, авха цохӀо алжаналде тӀувитӀарав чи, машаллагь. Гурищ гьа? ЦохӀо суфизабазе бан буго алжан, гури? Гьедин ккезе бегьулиле? Кидавцин бегьуларо ккезе гьединан. Нилъер мурад букӀине ккола кинавго чи гьидаят гьави. Цинги гьеб маха нилъедаги гъоздаги гьоркьоб батӀалъи щиб бугеб? Гъозги абула, жал гурони цониги чи алжаналъе уларилан, нилъецаги абула, жал гурони чи цониги алжаналъе уларин абун. Аварагасул хӀадисги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, дой къосари гӀадан, квешияла хьвадулей йикӀара цо гьеда гурхӀунин абун, муналги чурун алжаналъе айилан абурай. Дой лъикӀай гӀаданила, катида зулму абун жужахӀалъуе айнин ару. Духъе кьун буго список, гьав улев вуго, гьав уларев вугоилан абизе. Кьун бугебила? Кидавцин гьечӀеблъидал. ГӀахьвачӀица вукӀаро цинги ХӀажиясул МухӀаммадилан тӀарикъаталъул устар. Нижехъ ГӀали-хӀажияс абуна цо сордо банила жинцаги досги аскӀухъ. Досила гьаб левый рахъ полный куцалъ бицулев ан жинда. Жинца абуна досде, гьари, дуда гьаб кин лъалебилан, кин лъарабилан. Гъос абун жугъ ва рекӀелъ вукӀару лидер ругин. Жинда кколаанилан, бицана цогияс, ХасмахӀан-хӀажияс бицарав дегъов, жинда кколаанила, гъува гьуркьув бугеб махалъ, битӀун рекӀелъ, жиндие суал кьун гьанже жаваб кьолареб масъалаго букӀуладайилан. Гъов чи вуссан. Гьединго Канзу МагӀариф, Сайфулла Къадияс хъвараб жинца хатӀале чистовикале буссизабурав, цин Шамсуддин Дибир КъахӀиса дов вукӀарав доб рахъал, довги тунусарав вуго гьаб рахъал. Ва ниж дура Твералда ругеб махалъ цуяс кьуна суал, додинал батӀа-батӀияб идеологиял чагӀаздехун кинабила букӀине бер балагьиги жуги. Дун вуго лейилан дун. Гьав Шамил Максудов вугин гьанив витӀун, тухтерин абун, бутӀрул къачӀез нервохирург абун. Гьасухъе вачӀанщинав чияс морг, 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 нахъвуссуларо, чӀур ана, нахъвуссуларо, морг. Гьав тухтерли гьанив щивазин къварагӀун вугев. Вугевила? ХӀакъикъияв тухтерас хӀаракат бахъизе ккола, дагьабгӀаги гъочиясулъ, дагьабгӀагиха бидул хинлъи бугунани, Аллагь жиндие кьура асбабал хӀалтӀизарун ихласалъун нухалда гъочи хвасаравиз. Гьеб маха вукӀула гъо тухтер, рукӀинарищха? Гьеб маха вукӀула гъо тухтер. Нилъерги гъов гьечӀелъида гъоб гьиммат. Гьаб гьиммат гьечӀома нилъеца чияда полный гӀайиб байги гъобги мекъи букӀ. Нилъерги букӀизе ккола гьиммат, кӀварги букӀизе ккола. Гьелъие цоги къиса МухӀаммад Рамазан БутӀияс бицулев рахӀимагьуллагьас, жинда Англиялда вуго исламский централ хӀалтӀулев пакистанецас бицанилав, жив вугин гьеб ситуациялда вукӀарав чи. Ислам бусулеб буго цо ясалъ, яцалда бусизабулеб, иссуда бусизабулеб, цохӀо эбел йикӀанила бусичӀого хутӀарай гӀадан. Гьанже эбел йигила рухӀ бахъулъха. Гъо ясалъ ахӀулев вугила исламский централдаса, чи ахӀулев вугила, цинги гъой эбелалъ шагьадат битӀанани, нугӀлъи абизе гъой бусурбабазул хубалалъ юкъизе бегьилин амух. Гъов чияс бицулеб бугила, рухӀ бусун гъой эбелалъулги анин ккани жинда, гъоясин гӀетӀги бан йикӀанин гъой эбелалъул, гӀинде жанибе английский шагьадат битӀулех. Гьанже хванин гьайин ккараб махалъ, килищги бурхун шагьадат битӀанила гъой эбелалъ. Гъос абулеб буго, гъой Аллагьас кӀалъазавинила гъой ясалъул эбел, щиб абун? Гъой ясалъул бугеб гьимматалъ, гьимматалъ кӀваралъ кӀалъазавинила гъой. Жакъа нилъер гъодинаб кӀвар киб бугеб? Гьиммат киб бугеб? Жакъа нилъеца кинабго цогидазда гӀайиб гьабизе ккани? Нилъеца баччулеб захӀмалъи щиб бугеб? Исламалъул цӀаравда харжалги кьечӀони, гӀарцалги кьечӀони, цӀарги гьечӀони, исламалъе хӀалтӀи абулев чи чан ватизе вугев? Кьеха нилъеего суалал. Цинги гьеб бакӀалда гьоркьоса нилъеца нилъго хвасарлъалал гарун цогидал кӀкӀалахъерай битӀун букӀули биш? БукӀулия букӀуларила? Гьелъ хӀаракат бахъе, нилъер берцина тӀабигӀаталъ чанги чи тӀувитӀул. Дун гьаниве щведал цо гӀолохъан вас чӀана дида аскӀов, тӀоцеве Хасавюрталде вачӀидал. Гьадинан цулаан ас хӀетӀе, цулаан ас хӀетӀе. Неца как бан лъугӀидал махсара абуна гъосдахъ. Буртунаялса вукӀана гъов. Гьадин хьубуда тункана неца гъосул. Хадулъана дов вас вукӀихъ. Тункана гъос, я, дир вацилан неца, гӀолохъан вас вугъ. Как бан лъугӀизегӀан дица дур хьибилалда килищ тенкезабунани, мун кинин вукӀулев? Я, хушугӀ-хӀузур, хвела гури чиясул, аскӀоб лъун тезе бегьуларищ гьеб хӀетӀе? Гъова жакъа дир гьудул лъугьана гъов. Гурищха, дир гьудул вуго, кидаго велъан квер бачизеги вачӀ. Гьанив тӀаде вачӀун неца тӀехьги кьуна гъосе. Гъол маладой гӀолохъаби руго гъо, нилъеца гъозда жаниреги ун, гъозие берцинго жо баян гьабичӀунани, дурехун танани дол, гьав арав вуго, гьав хварав вуго, цохӀо дун вуго алжаналъ улев, Фирдавсул агӀлаялда вукӀизе вукъайсахъ гӀади креслоги лъун абун, гурищха, хӀурулгӀинзабаз сорвин ккун, битӀун букӀулебиле? БукӀуларелъидал. Гьеб буго чӀахӀ, нилъеца чӀарачӀеб маха бижараб, чӀарадизе кколах, цебе заманиялъ, дун гьитӀинаб махалъ, кӀикӀуни, улбул рукӀараб мах анкь-анкь, микь-микь, кьичӀ-кьичӀ лъимер гьабулеб, гьел улбузул хуриб чӀахӀ цӀирун бихьулароан. МагӀарде хьвадунги гьез кадушкаги бекьулан, багӀаргьулуги бекьулан, херги бецулан, амма хуриб чӀахӀ гьезул цу бихьулароан. Жакъа ругел нилъер культурный ясазул чӀахӀиде бусун хур букӀулеб маха дураса вьетнамцалги, дураса цугидалги щвечӀеб маха хурзал чӀаразе. Гурищха? Гьединабун нилъеца обществоги жакъа гьабун, жакъа хӀакъикъаталда гӀайиб киназдаго бу, киназдаго. Гьебги кӀучезе рекъолар. بل ينبغي рекъолила, أن ترحم من ابتلي بها, мун гурхӀизе рекъолила гъов чиясдахъ. من ابتلي بها, гъов чи унтиялъукье ккарав чи. Гъов чияс хӀасад гьабураб маха мун хутӀараги зарал гьабизе лъугьулев вуго. Валлагь, тӀаса лъугьинаруха. Жиги-жуги нагӀанаби кьезе лъугьулев вуго. РухӀ Аллагьасха кьур-кьурун бахъагилин дугӀаби гьаризе лъугьулев, цо-цо жагьилзабаз букӀула гьединаб. Цо жагьилзабаз букӀула гьединан. Уйищха асие аварагасе ТӀаифалъул гӀадамаса цӀикӀкӀараб зарал гъос гьабун бугеб? Бугебила? Киб бугеб усватун? Нилъер аварагаса нахърилълъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, киб бугеб усва? Нахърилълъи киб бугеб? ГьечӀеблъидал усвах. Гурищ бугех? ГьечӀеблъидал нахърилълъи. Цинги, وتحمد الله, Аллагьасда рецц гьабиги буго, الذي عافاك منها, мунго гъолдасан Аллагьас гӀицӀавуралъулъ. وقد يكون على أمور الآخرة, ахираталъул амрабазда букӀуйла гъов хӀасад, كالعلم, гӀелмуялдехун, والصلاح, гъов чи лъикӀав вукӀиналдехун, гьеце цугидаб. وقبيح بالمريد, муридасе къабихӀаб бугила أن يحسد من وافقه, жиндехун рекъелъ гьабулев чиясдехун хӀасад гьаби, ай жиндир кьерилаздехун, على طريقه, жив вугев тӀарикъаталда, وعاونه على أمره, жиндир амру-ишалда жинца кумек гьабурасдехунги хӀасад гьабизе, بل ينبغي, рекъола له, гьесие, أن يفرح به, жив гъосдалъун вухизе. لأنه صار عونا له, гъов вукӀиналъе гӀоло гъосие кумекчилъун лъугьарав. وجنسا, жинслъунги, يتقوى به, жив гъосдалъун къувалъулев жинслъунги лъугьарав. والمؤمن, муъминчи, كثير بأخيه, жиндир вацасдалъун гъев гӀемерав вугил. Ай хӀакъикъияв вацал ругунани, хӀакъикъияв вацалха, цӀуял вацал гуроха. Дов коммунистал заман чангияв вукӀарав хъулухъалас вахъиялда хӀинкъун эмен хвани кверал цере кквезе кӀоларев. Гуриша? Кверал цере кквезе кӀоларев. Цинги, гъол вацалги рукӀине ккола жиндир диналъул вацасе, бищун къварагӀараб къоялъ. Нилъер бищун къварагӀараб къоялъ лъутулел диналъул вацал, лъутулел диналъул вацал. Лъутулел диналъул вацал. НасихӀат кьулел диналъул вацал тулар. Кида кьулел насихӀат? Шайих вахъараб махалъ, гӀалим вахъараб махалъ, авторитет цӀар щвараб махалъ, гьеб махалъ лъугьула тӀаде хьвадарулев чи гӀемер. Дов чи хӀажатаб махалъ щигъав гьабулар, яги хӀаким вахъараб махалъ, гьеб махалъги букӀула мухъ. ГӀурмуялъ рихьичӀел асул чӀужуялда микьайил марталъ розабицин рихьизеги рихьу. Гурищха, розабицин рихьизеги рихьу. Сайигъатазул гуч букӀина. МутагӀиллъун гъавуге заманиялъ цинги бакъвараб чедги кванан, цинги басриялха хьиталги хъурщун, цонигиясда гъо бихьулар. Бихьула кида? Лъав лъувеги вахун звезда вахъараб мах. Гьеб абурав СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, цинги жинца абунанила Москвалдаги масжид базейилан хӀадурун вугила гӀадамал. Жинца абунани гьаниб базеги хӀадурун вугилан, гъо бицулеб буго цо диналъул вацас, гъосаса хӀежал вукӀар. Цинги жиндие гъоб гьанже щиб абизейила, доб къо ккараб къуя жиндие гъоб батичӀеб. Щиб къо ккараб къо? Доб гӀакаги бичун ИхӀя бусулеб къуялъ. Хадув СагӀид Афанди хъатмуялдаса къватӀив вачӀулаго, гьав дида бицарав рес гьалда вугес абуна, гъосда тӀалкъай жо бугищилан. Гъос щибасда тӀалкъалеб, лъималги тӀуран вугони, пенсияги вугони. Неца гъо рес гьалда вугес абун, дуца гъосда тӀуга тӀалкъай жо бугищин абуген. Щими гъосда тӀалкъалеб? Гъосда тӀалкъай жого гьечӀин. Дуца абен тӀалкъай жо бугищилан мун, гьаб ЧӀикӀаб росу жанир ругин, къватӀиса ана гъов чихъ. ГӀемерал мутагӀилзаби женати, лъималги ругел, тӀаде кепекги бачӀуларел, жиб-жиб къуй мадрасаялде хьвадулел, гъоза цӀехен тӀалкъай жо бугищилан. ЧӀужуялъ хьитал бихьизаризе ругин, васас гурде бихьизабизеги, гъов жинца холодильник бихьизабизеги, холодильник нетилан. Гъозда цӀехен, гурищха? Хадув гъозул цояв вали-шайих вахъараб мах гъов кквезе лъугьинчӀо киналго миллионалги русун. Гъосда цӀехен. Белари цӀехезе. Я. Гьемаха букӀула хӀакъикъияб гьабулеб жо. Дов цояс хӀалтӀизе вачун вукӀанила, досда абун дуе къаде нахъе жибго панкъищин бакьинеб, къалъуаса хадуб панкъги гьуцӀугищин бакьин. Ракъу заманалъ астакум гӀурмаялъ кунчӀеб гьуцӀуги бакъани мех щвезан сабур гьабилан. Бакъани гӀужалъ гъос гъосе гъобго панкъ кьун буго. Ва гьуцӀу киб бугебил абидал мос гьанже дуе гьуцӀу гӀадинасеб букӀулин. Гьелъ авалалда гьабураб жо устарзабазеги, гӀалимзабазеги гъоб букӀула, ракъараб махалъ гьуцӀуги панкъи гӀадинасеб жо. Хадуб гъолъун къимат букӀуларо. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ неца абун, неца абулеб жо, мутагӀилзабазулги гьазул дозул гъозулги гъол шайихзаби рахъизанго гьаре, гьанже гъозие гьуцӀуги панкъи гӀадин букӀула. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Хадуги хъвадулев вуго: «بل ينبغي له أن يفرح به لأنه صار عونا», дов вукӀиналъ гъосе кумекчилъун лъугьарав, «وجنسا يتقوى به، والمؤمن كثير بأخيه، بل الذي ينبغي للمريد», муридасе рекъолеб, «أن يحب بباطنه», жиндир батӀиналда жиндие бокьи. «ويجتهد بظاهره», загьиралда жинца цӀакъ бахъиги, «في جمع الناس على طريق الله», Аллагьасул нухалде гӀадамал данде гьари. Аллагьасул нухалде гӀадамал данде гьарулевилан абун, рекламабиги гьарун, ахӀун, жал гьарун, гъов жо данде кколар. Дуца гъодина ахӀун тӀарикъаталде чи рачанан, гӀемераб уштул къуну, гӀемераб къварагӀел гьечӀебщинаб мусор бакӀарула гъубе, цинги гъов тӀарикъаталъулги гьайбат хула, чи жакъа вачӀула, нахъе ула, хадуб чӀумар ритӀун вачӀула, гьал дой гурусейин абун, хадуб цояв вачӀула, цин жо нахъе кьезе вачӀанин абун, щивлиго кинабго гӀемераб базар букӀул. ГӀадамазе бичӀчӀиги лъайги кьун жододаго жаниб ирадат лъе гъозда букьи. ГӀемерал чи ахӀани, рекламаби гьарун, ахиралда базар лъугьана, авалги ахирги щиб жуйлел лъалареб. Гьеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда жанибги какараб, устарзабазухъе изну кьула вуги, устарзабаз абулевги букӀараб, ахӀун чиги рачиларел, вачӀарав чи нахъги чӀваларев кагӀан квешаб заман бугони. Гьеб жо лъазе ккола гӀадамаз. Гьеб буго нилъеда жакъа лъазе кколеб жо. Кин гъов данде гьарил? ХӀасан устарас хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, Датуналаса МухӀаммад Расулихъе, бергьарав гӀалимчи, жини заманиялъ вукӀарав, жинда рагӀанила дуца гӀадамазе тӀарикъаталъул бичӀчӀи кьулеб бугин абун, жив гьелда цӀакъ вухханила, мун гӀадинасел гӀадамаз бичӀчӀи кьунани жодое бигьа букӀулин абун. БичӀчӀана гури, жодое бигьа букӀулин абун. Гьеб буго гьабизе кколеб жо. Устарас хвине ккола, устарас хвине ккола. Дов цо 9 май лахъизе ккола, 9 май лахъизе ккола, гьев хӀакимзабаз кинавниги хӀалтӀухъан къватӀив гъолу кинго палашаткайиле. Гьадин кинавго памятникалда цо эхетизе. Гъол жал хӀазе рекъоларо тӀарикъаталда сверухъ. Гъол жал хӀазе рекъоларо. Жалго устарзабаз абула, жодоца жодор наслабазда рукъу ругезда тӀарикъат бусейин абичӀил. Жодорго наслабазда бихьизабе гъоза. ТӀарикъаталъул берцинлъи бице, Цингиха гӀамалалъ бихьизаби цӀакъго цӀалъияб буго. Машаллагь, гьав чиясул тӀабигӀат кисаде асияб щван. Нилъ кин рукӀулел? Цо чи вачӀанани, цо чӀухӀаре тӀелги ретӀун, кинасго хъвала, цо дагьаб дуниялалъул вкус бугел чагӀаз, ле, абхан киса уца бусараб, щиб тукаса бусараб, Зелёный базаралсайи, кибехун эб бугеб, тӀадехуни, гъуркьехуни, дубехуни, гьанибехуни, щиб бакӀалев кагӀанелъул багьа, цӀехолари? Абхан, берцинаб дуца бусарал гӀадамаз. Цинги гьавула гӀадинан, мунго вукӀа хамалдасаги, къимматавлъунги, берцинавлъунги, лъикӀавлъунги. Гьебмаха гӀемерисеб гьаб, цинги дагӀба-рагӀиги къецги лъугӀулеб жо буго. ДагӀба-рагӀиги къецги. والاشتغال بطاعته. Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдаги гӀадамал данде гьари буго. ولا يبالي, гъос кӀвар гьабиларо. أفضلوه أم فضلهم. Гъов кӀудо гьавуниги, гъос гъов кӀудо гьаруниги батӀалъи букӀинаро. فإن ذلك رزق من الله, гьеб бугила Аллагьасдасан бугеб ризкъи, магӀнавияб ризкъи кӀудо гьави. وهو سبحانه وتعالى يختص برحمته من يشاء, Аллагь вугила жиндир рахӀматалалъун жиндие букьарав чи хас гьабулев. وفي القلب, рекӀелъ, أخلاق كثيرة مذمومة, гӀемерал цоги какарал пишаби ругила. Бахиллъи, хӀикъ, дуниял букьи, кӀудулъи букьи, цоцогидаб гьаниб рехсечӀеб, لم نذكرها, нилъеца жиб рехсечӀеб, حرصا على الإيجاز, къукъ гьабиялде хьуллъун, وقد نبهنا على أمهاتها, нилъеца гьезул главный, цингиха, гьел какарал тӀабигӀатазде тӀуритӀел гьабуна, гьел рехсана рияги, кибруги, хӀасадги, وأم الجميع, гьал кинаниги гьал тӀабигӀатазул эбел щиб кколеб? Доб гӀаракъи абула уммул хабаис, чуруклъалабазул эбелин абун. وأم الجميع, гьал рекӀел унтабазул какарал киназулго эбел лъазе ккеларищха эбел, وأصلها, аслу, ومغرسها, гьеб бижулеб бакӀ, حب الدنيا, дуниял букьи буго. Дуниял букьи буго. فحبها رأس كل خطيئة, гьеб дуниял букьиги киналъулго аслу ккола хатӀазул, كما ورد, бачӀухъе хӀадисаз. وإذا سلم القلب منه, ракӀ гӀицӀлъидал, сагълъидал дуниял букьиялдасан, فقد صلح واصطفى, жиб лъикӀлъулила, гьеб бацӀцӀалъула, وتنور وطاب, жинда нурги бала, лъикӀлъизеги лъикӀлъула, وتأهل لواردات الأنوار, Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел нуразе щиб абулеб? Гьеб агьлулъунги ккола, وصلح للمكاشفة بالأسرار, وصلح للمكاشفة بالأسرار, Аллагьасул асрарал загьирлъиялъе бегьулеллъунги лъугьула. Ахир абун нилъеца цо кӀиго мукъ ИхӀяялъул цӀалулеб дуниялалъе ал-Имаму Гъазалияс кьулеб бугеб сифат, فكل, киналго, مغرور بها, дуниялалдалъун куккурал ругила. إلى الذل مصيره, инжитлъиялде вачулеб гьеб дунияла чи. Гьеб дуниялалда хадув арав чи цониги гьечӀо инжитлъиялде вачарав гурев. وكل, кинавго, متكبر بها إلى التحسر مصيره, дуниялалдалъун чӀухӀаравщинав чи хӀасраталде вугила гьесул, ракӀ жиндир гӀудиялде, жиндихъа борчӀун араб жоялде, гьелде вугила гьев вуссулеб бакӀ. شأنها الهرب, дуниялалъул иш бугила лъутулеб, من طالبها, тӀалаб гьабулев чиясдаса. Цебе-цебе гъов лъутун, хаду-хаду авай керун вукӀулев, факъир сверизавулев. والطلب لهاربها, жиндаса лъутулев чиясда хадубги гъоб дуниял улила, рагӀад чиясда хадув улев киниги. ومن خدمها فاتته, гъолъие хъулухъ гьабизе лъугьарав чиясдаса борчӀулила гъоб. ومن أعرض عنها فاتته, гъолдасан вуссарав чиясе гъолъ кьулила. لا يخلو صفوها عن شوائب الكدرات, гъолъул бацӀцӀалъи мукъсанлъалабазул хӀабургъиялдасан гӀицӀлъуларо, ولا ينفك سرورها عن المنغصات, гьеб дуниялалъул руххелгийила инсан къварид гьавулеб жоялдасан бичунги кколаро, битӀун лъикӀ лаззатал ругеб маха бачӀулеб звонок, эмен хун вуго яги эбел хун йигунав. سلامتها تعقب السقم, гьелъул сахлъи-саламалъиялда хадуб унти бугила, وشبابها гьеб дуниялалъул гӀулухъанлъи жиб бугила, يسوق إلى الهرم, чи херлъиялде, татухуялде жинца вачула. Гьебила гьелъул конечная остановка. Иншаллагь, нилъеца нужее хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. والحمد لله رب العالمين.